Егор Борисов көҕүлээһининэн оҥоһуллубут тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан Саха Республикатын сокуонун бырайыага киэҥ дьүүллэһиигэ тахсан Ил Дархан официальнай сайтыгар бу сокуон туох санааттан уонна туохха олоҕуран оҥоһуллубутун туһунан анал туһаайан этиитэ бэчээттэннэ. Бу күнтэн саҕалаан сокуон барылыгар хас биирдии киһи этии киллэриэн туруорсуон сөп. 2002 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарыны государство өттүттэн сүрүннүүр туһунан республика сокуона ылыныллыбыта. 2005 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан федеральнай сокуон олоххо киирбитэ. Бу докумуон биллэн турар Саха сирин тыйыс условиятын өр сыллар тухары мунньуллубут өбүгэ үгэһин олохтоох омук үйэлээх үөрүйэхтэрин учуоттаабат. Быһаччы эттэххэ, үгүс өттө сөп түбэспэт. Онон бу оҥоһуллубут сокуон сүрүн сыала Саха сирин ураты айылҕатын, олоҕун-дьаһаҕын учуоттаан, тыа хаһаайыстыбатыгар табыгастаах условияны олохтооһун буолар. Чахчы бу биһиги республикабыт уратытын учуоттаан тыа хаһаайыстыбатын салаатын чопчутук үлэлииригэр бэйэтэ туһунан быраабылалаах буолуохтаах. Ол быраабылатын быһыытынан биһиги бу сокуону ылыныахтаахпыт. Саҥа сокуон хас биирдии бу эйгэ үлэһитэ тугунан дьарыктаныахтааҕын өйдүүрүгэр кыаҕы биэрэр. Кини эбээһинэһин толоруутугар, быраабын билиитигэр ураты суолта бэриллэр. Саҥа докумуон барыла тыа хаһаайыстыбатын бары салааларын түмэн салгыы хайдах сайдары торумнуур 27 салааттан турар. Бастаан биһигин тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар туох хахайарыгар туох уратыылар баалларый туһунан ол бастакы тан статьялы ол ирдэбиллэр туруоруллаллар. Ону биһиги этэбит Россия үрдүнэн холобур биһиэхэ государственная аграрная политика олоххо киирэр диэн этэбит. Ол иһигинэн хахайарын гэр Ити политика олоххо киирэригэр элбэх уратылар бааллар диэммит биһиги тоһоҕолоон ол сокуоммутугар киллэрэбит. Сокуонтан сүрүнүн сүүйдэххэ, бу күҥҥэ бөдөҥ хаһаайыстыбалаахтар туруорсуулара батарыы, соҕотуопкалааһын, таҥастааһын тыын боппуруостара буолар. Онон бу салааҕа сүрүн болҕомто уурулунна. Сокуон аҥардас тыа хаһаайыстыбатын эрэ министерствотын үлэтинэн муҥурданыа суоҕа. Бу салаанан дьарыктанааччы ордук тыа сиригэр олорорун учуоттаан, сокуону таҥааччылар бары министерстволар көхтөөх үлэлэрин ирдииллэр. Аҥардас үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотыгар сокуонунан элбэх эппиэтинэс сүктэриллиэ. Биир ньыманнан буолар эмиэ тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар буоллахха эмиэ хаҥа үлэ миэстэтэ таххан кэлэр. Уонна кинилэри бэлэмниир специалистары биһиги иһиммиир Министерство профобразования чэрчитинэн эмиэ бэлэмниэхтээхпит диэн эмиэ тоһоҕолоон этэбит. Сокуон биир сүрүн өрүтэ кэтэх хаһаайыстыбалаах өйөөһүн. Төһө да ырыынак олоххо дьайыыта уустугун иһин төрүт үгэһи чөл хаалларар туһугар Саха сирин тыатын кииннээн олорор сүрүн салааҕа болҕомто ууруу бу кэм ирдэбилэ. Сокуон ылыллар кэмигэр биһи барытын депутаттар биллэн турар бу бэйэбит дьоммутун сэргэбитин быыбардааччыларбыт интэриэһин көмүскүүр дьоммут. Ол иһин Бу чааһынай хаһаайыстыбалар, бааһынай хаһаайыстыбалара, пиэрмэрскэй хаһаайыстыбалар эмиэ өйөнөллөрүн курдук. Егор Борисов туһаайан этиитигэр государство өйөбүлэ улаатыа уонна олор ахсааннарыгар тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлэһэр бары субъектар киириэхтэрэ. Кэтэх хаһаайыстыбалар кытта ким да туора көрүллүө суоҕа диэн аһаҕастык этэр. Онон бу күҥҥэ бэйэ дьаһаныытын күүһүнэн олорбут дьон чахчы инникилэрин тымтыктанар, кэҥиир, тэнийэр туһунан саныыр кэмнэр кэллэ. Итиэннэ чааһынай хаһаайыстыба хайдыытын өссө наоборот бөҕөргөтөн биэриэхтээх. Ону буолла билигин ол үһүөтүн ахсаан өссө лимииттээри сылдьаллар. Оннук барыл уже Госдума бэрилиннэ сылдьар ити. Ону буолуохтаах. Чааһынай секторы поддержкалыахха наада билигин өссө күүскэ. Эппитим курдук, тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга бары бүттүүн тылынан буолбакка дьиҥнээх дьыаланнан үлэлиир кэммит кэллэ. Бу күнтэн саҕалаан сокуону кытта хайа баҕарар киһи билсиэн тус санаатын этиэн сөп. Егор Борисов таһаарар көҕүлээһинин кичэйэн ырытарга, сүбэни холбуурга ыҥырарын туһунан анал этиитигэр эмиэ ыйар. Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенциятыгар анаан суруйбут суругар кини этиилэрин дьүүллэһиигэ бу боппуруостары биирдиилээн киһи кыайара саарбах, ол иһин бары интеллигеннэр, патриоттар уонна норуот холбоһуктаах көрүүтүгэр биэрэбин диэн эппитэ биллэр. Бу этии бүгүҥҥү күҥҥэ сөп түбэһэн болҕомто киинигэр турда. Саҥа сокуон сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын киэҥ ырыынакка батарыыга олоҕурар. Ол эбэтэр олохтоох бородууксуйаны уонна түүлээҕи таҥастаан атыылаһааччыга диэри судургутук тиэрдии туһунан сокуон барылыгар суруллан сылдьар. Манна холобурдаан эттэххэ, ыаммыт үүтү үрүҥ аска кубулуттан, хахтаан, маҕаһыыҥҥа атыыга тахсыар диэри барыта биир кэлим ситим оҥоһуллан оҥоһулларын ситиһиэхтээхтэр. Онно биллэн турар логистика күүскэ үлэлиэхтээх. Манна сиэттэрэн эттэххэ, иллэрээ сыл арыллыбыт логистика киинэ бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах үлэлээн олорорун, нэһилиэнньэни, нэһилиэнньэни хаачыстыбалаах аһынан толору толору хааччыйар дуо? Уонна туох уустуктар баалларый? Бу туһунан Саха агропродукт дириэктэрэ бэйэтин тус көрүүтүн эттэ. Именно үүт туттарааччылар уонна тутар тэрилтэлэр методика быһыынан ааҕынан манна кини оҥорон таһаарар себестоимоһын учуоттаан, көстөр уруккутун учуоттаан бу тутар сыана оҥоруллуохтаах диэн. Ол иһиттэн эмиэ манна бу заготовка уонна переработка тэрилтэлэригэр көрсөн ороскуоттарын возмещайдааһын туһунан, субсидия быһыытынан көрүү туһунан эмиэ ыйыллыбыт. Онон ити сөптөөх оҕус хайысханан законопроект оҥоруллубут. Оттон билигин обсуждение таҕыста. Онон манна биһиги үлэ-хамнас бу республиканскай кооператив буоларбыт быһыытынан бу сокуоҥҥа эмиэ ыйыллыбыт логистическай центрдары өйөөһүн туһунан, ону үбүлээһин туһунан, ону таһынан бу транспортнай Ороскуоттары көрсүүнү эмиэ үбүлээһин туһунан боппуруостар ыйыллыбыттар. Ону оттон биһиэхэ бу сокуон чэрчитинэн үлэгэ хамсыырга бу именно сүрүн сыала оруга буолар. Сыа хаачыстыбатын продукциятын оҥорооччуга бу сөптөөх сыананан кини үллээн таһаарбыт рентабельнай сыанатынан кини продукциятын атыылаһыы миэстэтигэр тутуу, ону переработкалаан бу нэһилиэнньэҕэ таһаарыы. Ол иһитинэ бу именно логистическай центрдар оруоллара чопчулаан ыйыллыбыт. Биллэн туран, тыа хаһаайыстыбата хас да хайысханы хабарынан үлэҕэ-хамнаска үтүө да кыайтарбат да өрүтэ элбэх. Ити барыта холбоһон уопсай түмүккэ дьайар. Маныаха билигин эппиэтинэс итиэннэ хонтуруол бастакы уочаракка. Ону тэҥэ бу өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт докумуоҥҥа туох эбии киирэн биэрдэ? Булгунньахтаах алааһыгар бу сайын өрүү да буоларыныы үлэ-хамнас тохтообокко тигинээтэ. Семеновтар үс сыллааҕыта олохтоохтук турунан билигин биир дьиэ кэргэн холугар киһи мыыммат хаһаайыстыбалаахтар. Сүүстэн тахса сибиинньэ, аны туран 180-тан тахса хороҕор муостаах. Быйылгы кыстыкка өссө арочнай хотону туттан, сүөһүлэрин онно кыстатыахтаахтар. Кыһыл Махаачый диэн. Быһааммай үүттээх ынаҕа. Бу биир эмэ аҕыс иин килини билэр. Аҕыс тоҕус хаамай элбэхтик үчүгэйдик хаттахха, боту-бону элбэхтик иэттэххэ. Өбүгэ төрүт салаатын өрө таһаарыыга болҕомто ууруллар көмө да кырата суох. Аҥаардас быйылгы сылга республика бюджетыттан 8 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллан турар. Государственнай программаларынан эмиэ сөптөөх өйөбүл оҥоһуллар. Холобура, кэлиҥҥи үс сылга саҥа саҕалыыр фермердэри өйөөһүн программанан 300-тэн тахса грант түҥэтиллэн, уопсайа 30 саҥа хотон тутулунна. Күбэ бэс төбөлөөх хотон туттубутум улахан. Трактор ылбытым, онно сүөһү сүөһү ылыммытым. Кластер диэн туһалаах иллэрэ сыл былырыын баччаларга туга да суох диэтэ да суох, хотону да суох. Былырыын ол туохха гранга киирэн, эй, кластерга киирэн программаҕа хапсаммын. Билигин бэйэм туһунан хаһаайыстыбалаахпын улахан. Ити гынан баран барыта эриэ-дэхси диир табыллыбат, араас кыһалҕалаах өрүт элбэх. 2013 сыл ахсынньы 28 күнэ уопсайа 200 чэкэ сүөһү турар комплекса Уус Алдан Арыылааҕар арыллар. Манна элбэх үүтү, эти биэриэхтээхтэн Алтай кыраайыттан сүөһүнү аҕалаллар. Бастаан утаа тутуу киэҥэ-куоҥа толору механизацията. Итирээри нөҥүө кыстыгар хартыына букатын уларыйар. Сүөһүлэр быстар мөлтөх балаһыанньаҕа туралларын туһунан түптэ түрүлүөн буолар, аҕыс айдаан тардыллар. Билигин комплекс сабыллан, өрөмүөн үлэтэ барыахтаах. 99 төбөс ынах ынах туохха Саха Прям объединениеҕа баран тураллар. Уонна СПК Лена уонна Арылаах бөһүлэр Артамонов Иннокентийгэ быйылгы сылга дуоҕар быһыытынан кыстаатылар. Биһи Сахабыт сиригэр сөп түбэспэт технологиянан сүрдээх улахан хотоннор тутулуннулар. Ноһуомун уунан сайҕаан фекалканан таһаары дьон бу биһи условиятыгар төрүт барбат технология. Маныаха хабааннаах түбэлтэ бу эрэ буолбатах. Тоҥ хаһаа хотоннор отчуокка баар эрээри иччитэх сайылыктар, сиэллэммит кутуруктаммыт кур иэстэр. Онтон тоҕо оннугуй диэн түөрдэххэ, төрдө-төбөтө араас. Ылсыбыт дьыалаҕа ээл-дээл сыһыан, тэрээһин сатаҕайа, онно өссө дуона суох хамнаһы, уот эниэргийэ оттук-уматык сыаната халлааҥҥа харбаһарын эбэн туран, мүччү-хаччы туттаран үбүлээһиҥҥэ тиксиэн баҕалаахтар баалларын мэлдьэһэр сатаммат. Ити барыта эргийэн тахсан, уопсай сүөһү ахсаана эбиллиэхтээҕэр төттөрү түһэр. Кыах баар эрээри тыа хаһаайыстыбата өнүйэн кэлбэт, көмө оһоллор буолан баран ночоот ороскуот аччаабат. Дьиҥ иһигэр ирдэбил, хонтуруол суох диэҕи табыллыбат. Холобурга, тыа сирин территориятын сайыннарыы федеральнай программаҕа кыттыһабыт диэн баран хараҕы баайа сатаан сокуон хараҕар иҥнибиттэр эмиэ бааллар. Холобур, ити дьиэ тутуутугар субсидияҕа киирсибит дьоннорбут докумуоннар ген поддержкалааннар киирбит буолаллар. Ол түмүгэр судебный делалар бааллар. Оннуттан дьиэни субсидия туһанан бараннар, дьиэ тутуннубут диэн баран отчуоттаан бараннар дьиэлэрэ уһуох түбэлтэлэрэ эмиэ бааллар. Ол түмүгүнэн биһиги өттүбүттэн ревизионный отдел бардаҕына бэйэтин планыгар киирэн ол нэһилиэктэргэ сылдьан көрөр. Онон икки өттүттэн эппиэтинэс күүһүрдэҕинэ, хардарыта хонтуруол кытааттаҕына, баар көмө өссө көдьүүстээх, үлэ да түмүктээх буолара саарбахтаммат. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы сокуонун барылыгар алтыс ыстатыйатын бэһис, алтыс пууннарыгар маннык ыйыллар. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар оҥоһуллар судаарыстыба үбүлүнэн туһанар юридическэй уонна физическэй сирэйдэр, ол иһигэр биирдиилээн урбаанньыттар оҥоһуллар көмөнү көдьүүстээхтик уонна тус аналынан туһаналларын иһин эппиэтинэһи сүгүөхтээхтэр. Судаарыстыба өйөбүлүнэн туһанааччылар көмө оҥоһуллар усулуобуйатын, сыалын-соругун уонна бэрээдэгин тутуһалларыгар судаарыстыба өттүттэн хонтуруол олохтонуохтаах. Хаһан баҕарар уопсай сүбэнэн оҥоһуллубут кыайыылаах буолар. Атыннык эттэххэ, тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар угуллар хас биирдии солкуобай туһата биллэригэр, хара көлөһүн халтайга хаалбатыгар общество, былаас уонна күннэтэ түбүгүрэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччылар хардарыта эппиэтинэстэрэ үрдээһинэ кырата суох суолталаах. Екатерина Осова, Василий Соловьев, Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Тамара Бочугурова, Саха сирэ, күнтэн күн.